Yamo yokane kibuna abananchi bensemo ya Keroka nkonyora bale amachama ya igone ya bisi yomu women rep we county ya Kisii Doris Donyabuli watirana ne wizara ya mache bacha kimurubiri gukunya egesima hensemejo ukwana chingeke chomo manager hongafo asia bisi yomuskedonya Sirita Felix Omasie igo haterubuna hegangene ne yomuskedonya nokwane kibuna ngwikirania lichire chabetega kulira abananchi enseme ya sokwane kibuna nkonyora bale hamachara maya nsemo yabo banyibe chinseme cyo nigo bagokerege tambo kerekyo asiba mwakrambu yo muswati donya na kumuboli kogendra kubaikiranili amagendro abantu baminto koira chinga kiechi kobatebinga project yo mheshimiwa Donya oromu women rep ito Kisii mongino mongaini omaida sakuru na sagochi ya mache akeroka visually nja chaka on Friday baga saina gotsega sa mache elinda abantu bo muchiokeroka n'abanyabiasara bakeroka n'abanyari bari masaba kwa ujumla banyora mache aso muchiokeroka omongina mheshimiwa Donya obeire ogosega sebisima ase county yetu ya Kisii elinde goikirani eire lyerete abana inchi ba Kisii nga arusi abangina chinyongo motu elinde banyora mache besibi batyoke sino so abantu baminto nko basaba to bwatisi mheshimiwa Donya kagendereta gukora amagendero ase county yetu ya Kisii okonya abantu baminto muruta amagendero akorire this time umwaka oyo ntunto uri gukora siasa maendeleo acha isungumze mama na maji Nyasinte umulisi obwe kanisa ya Nyabyemba yigeze diere uraiga segetunwa nigo twale koiranĩria omweshimiwa Doris toto ngambu ya mono asokurigĩrĩria nkaiga gũtũretera igesima kia maji amaji akabege twa kareta no gũjibwa bijya butokire notero gũjirugura enseme ogende baka ijuni ogende sibwa bijwe maji teyo ama igesime kibuna giakira ngeje gotokonye ande no twari gusabira omweshimiwa Doris amaya yasa mukorera amaya na ende amomente ekebindi kende kergo chibosyo nigo twari kweranĩria ngambu ya mona ase serikali yeito yero ase bono na ende nero erwete libageri ria maji koli mukirasi na ende konyarekana twari gusaba na enda asande gukyarugura asa maji ayataike abeke po indo aroro ilinda abantu banyora maji angina asibamenyete kwa Esther Urutwa onde menyete gigase igega Nyabyemba no ire boundary ya Kisii County itangani kabisa ngwakero mheshimiwa Donya mbia mono ese yenja tonyuri buna bangina una lilia tebete lilia reko soanga abangina ngo barusi ari chinyongo motu ekeno torusi una bono konyora na rengere iri nande nchiko gingere tuki lakini ese ngenja arebire amachega bono ngo chinde na nchemine na nchembwenere oyere no mongina sitengo nando maite gentare ngekokora abangina tuensiga iga konyega kitwaro sire stoko chiroche mandari ochigotire twaragere kibuyuge trimbo kabagaroche nande twakioyi ono rindi gakiotolete ire bakaga iga ingi nande turateba omongina oyere ntutamo nande yani kebege yakoba ngo edoko iga mainsense toimoke igoro tomoimokiro tamatenya omongina naye bweka nande naye bweka senge amaje naro obogima Donya ono no tore ndo ikorare dogotenga bokiboki buna injebu na inde tirani ga nabuganga egego chako tugora kandi gentige tiga ke kunye kenga amaje keto amaje toiriria